na yensu ho nsam setie na afei ahonede ho nsam tumi gina brand no wo mo de adehwede mu ode ato Ghana fo nyina nim sanso mo nyina ye o mafa mu de na akasa me no mienu yenso be we fa mu de na afei niam ahodo adi gu asutina hodo mu a ma ne sie e ma ne ye fi na be ma nsuo no wo pese ode ma o manfo no mu a yeso ye adwuma eche no empanimfo de afutu ama Ghana fo nyina se wonhwe no wonchwe ho hwe na ne se kobi asi afa na nyina yi na si ho no mu a ye de bonsuo suwa pa ho debru na no na afutu akwa ma Ghana fo World Vision Ghana ene asoye sha wodini ene insuwansuwa honsam so ene kabi wonfo ekotena se ehwe ekwan obefa so aba oman insuwansuwa awodo eho ban san hyehyeye ebetimi aboa ama ensuo panom akoso ewo oman emu. Head of Communication ewo Ghana Water Company Stanley Mate echiremu a ewo se omanfo so ede won ho ehye se adwumedi mu bi. Now 30 years on daddy na yetimi ye jaya na say ye ko eni yentimi enko yenim papa but nyoma ebema yako yenim, so we need to accelerate sani manima no yentimi eko yenim, especially when it comes to the sustainable development goal 6. You see you pay 100% access to water. Okay, then they will say to me, we need to accelerate whatever we have to do to enable us attain a targeting. Wofa adwumedi so ebo wo mo akwadare ewo ensuwansuwa ehonsem a waboa akwanuase nyina so sebeyi a ensupanom ebetimi akonkan. Wash Technical Specialist your World Vision Ghana eya atahi no de sansemi etujwa edikan de boni be fe no water quality nse nsuo no e wo se ye nsuo a se bi e safe a wono ma emfa ha obi a emrew na nhwemu am ye hu se nsuo na ye wo no ha kakra ewom equali Ghana Statistical Service am ye hu se wuyi bebia nipa kobu nsuo edu bia emunum de equali ewom how equali no akoye se bi ejanan akọ nsuo nim na no so enya wanwa sanse Ghana ejanan ai nipa ja wona abontene doso ena se uko efie mu nso a wa me hu se wuyi efie bia du a emu wotwe de sa equali no ebi won nsuo nim. There's a idea say man here sempa contamination e wo nsuo nim eno achi no ye wo bibia boni beka say equity ye hu say wo Kasee mu a the likelihood say obenya nsuo no anyanya nsuo papa no e high than obi a owo Kurase